la préparation d'un élu. Ich wollte heute Abend besonders reden über die Vorbereitung eines C'est-à-dire la Auserwählten. préparation d'une personne que Dieu a choisie. Das heißt die Vorbereitung einer Person, die Gott erwählt hat. Eine Sache La verstehen. préparation a des étapes. Die Vorbereitung hat Etappen. Un pasteur Ein Pastor, n'est pas préparé. der nicht De la même vorbereitet manière ist, que quelqu'un qui ne deviendra jamais pasteur. auf die gleiche Art wie jemand, der niemals Pastor wird. La préparation Die est Vorbereitung faite selon les degrés ou la dimension où le Seigneur va t'utiliser. ist gemacht nach Tu widersprochen veux le werden. ministère, Du dienst, tu veux l'élévation, du möchtest die quel Erhöhung. est ton CV? Was ist dein CV? Montre-moi ton CV. Zeige mir dein Tu CV. veux la bénédiction. Du möchtest den Montre-moi ton Segen. CV. Zeige mir deinen CV. Les églises commencent Die Gemeinden beginnen et ça ferme les portes. Pourquoi? und das schließt die Türen. Parce que les Wieso? bergers n'ont pas de fondement. Denn die Hirten haben keine Les Fundamente. bergers, ce sont des rebelles. Denn die Hirten sind Rebellen. Ils ont brûlé les étapes. Sie haben die Etappen Ils übersprungen. n'ont pas été formés. Sie wurden nicht Ils formiert. n'ont pas été Sie préparés wurden nicht vorbereitet. pour ces choses. Samuel au chapitre 16, 1. Samuel Kapitel 16. on va lire juste le verset 11. Wir lesen nur Vers 11. Samuel 16, 1. Samuel on va 16, lire juste le verset 11. Vers 11. Puis Samuel dit à Isaïe, Und Samuel fragte den Isai, sont ceux-là tous tes fils? sind das die Knaben alle? Et il répondit, Er aber sprach, il reste encore le plus jeune, der Kleinste ist noch übrig. mais il fait paître les brebis. Und siehe, er hütet die Schafe. Alors Samuel dit à Isaïe, Da sprach Samuel zu Isai, envoie le chercher, sende hin car nous ne nous placerons pas avant qu'il ne soit venu ici. und lass ihn holen, denn wir werden uns nicht zu Tische setzen, bis er hierher kommt. 1 Samuel au chapitre 17 maintenant. 1. Samuel 17 jetzt. Nous allons lire le verset 15, Wir lesen Vers 15. le verset à partir du 20e jusqu'au 22e verset. Vom 20. bis zum 22. Et puis Vers. nous allons prendre à partir du 34e jusqu'au 37e verset. Und dann vom 34. bis zum Est-ce 37. qu'on peut y aller Vers. déjà, le verset 15 et du bébé? Wir lesen schon mal Vers 15. David s'en alla chez Saül Ging David wieder von Saul weg, et revint à Bethléem pour faire paître les brebis de son père. in Bethlehem seines Vaters Schafe zu wecken. David se leva de bon matin, Da machte sich David am il frühen laissa les Morgen brebis auf à un gardien, und überließ die Schafe dem Hüter. prit sa charge Und nachdem er et partit die Geschenke comme zu sich Isaïe le genommen, lui avait ordonné. ging er hin, wie Isai ihm geboten Lorsqu'il hatte, arriva au camp, und kam zu Wagenburg. l'armée était en marche pour se ranger en bataille Und das Heer war ausgezogen und hatte sich in et Schlachtordnung poussait des aufgestellt cris de guerre. und ein großes Kriegsgeschrei erhoben. Verset 21. Vers 21. Israël et les Philistins se formèrent en bataille, armée contre armée. So hatte Israel sich gerüstet und die Philister waren auch gerüstet. David remit les objets Da ließ David die Sachen, qu'il portait entre les mains du gardien de bagages die er trug, unter der Hand des Gepäckhüters et courut vers les rangs und lief zur Schlachtreihe de l'armée. von der Armee. Aussitôt arrivé, Und sobald er il ankam, demanda à ses frères comment ils se portaient. ging er hinein und fragte seine Brüder, wie es ihnen ging. Verset 34. Vers 34. On va aller jusqu'au 37e verset. Wir gehen bis zum 37. Vers. Parce que dans ces passages, dans ces chapitres, on a fait quand même une lecture compartimentée. Denn hier müssen wir mehrere Lektüren machen. David dit à Saül, David aber sprach zu ton Saul, serviteur faisait paître les brebis de son père. dein Knecht hütet die Schafe seines Vaters. Et quand un lion ou un ours venait en enlever une du troupeau, Da kam ein Löwe und einmal ein Bär und trug ein Schaf hinweg von der je Herde. courais après lui. Da ging ich aus ihm nach Je le frappais. und schlug ihn Je l'arrachais. und rettete J'arrachais la brebis de sa gueule. es aus seinem Rachen. S'il se dressait contre moi, Und als er sich wider mich erhob, je le saisissais par la gorge. ergriff ich ihn bei seinem Bart Je le frappais und schlug ihn et je le tuais. und tötete ihn. C'est ainsi que ton serviteur Also hat dein Knecht a terrassé le lion den Löwen et l'ours. und den Bären Et il en geschlagen. sera du Philistin, So soll nun dieser Philister, de cet incirconcis, der Unbeschnittene, comme de l'un d'eux, sein wie derselben einer. car il a insulté l'armée du Dieu vivant. Denn er hat die Schlachtreihen des lebendigen Gottes verhöhnt. Verset 37. Vers 37. David dit encore, Weiter sprach David, l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion der Herr, der mich von dem Löwen und Bären errettet hat, et de la patte der de l'ours, mich von Bären errettet hat, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. wird mich auch von diesem Philister erretten. Et Saül dit à David, Und Saul sprach zu David, va et que l'Éternel soit avec toi. geh hin, der Herr sei mit dir.
Nous sommes en train de parler du parcours d'un chrétien, d'un élu de Dieu. Wir sind dabei, über den Weg eines auserwählten Gottes zu Je reden. voulais ce soir que nous puissions mettre un accent sur la préparation d'un élu. Ich wollte heute Abend besonders reden über die Vorbereitung eines C'est-à-dire la Auserwählten. préparation d'une personne que Dieu a choisie. Das heißt, die Vorbereitung einer Person, die Gott erwählt hat. Sans perdre de vue, on avait dit dans notre Genèse, lorsqu'on avait commencé, Wir hatten in den Tagen in 1. Mose gesagt, als wir anfingen, on avait dit qu'un élu était celui qui était d'abord sélectionné, choisi par les, par les conseils de Dieu. Voilà. wir hatten gesagt, dass ein Auserwählter erstens der ist, der im Rat Gottes auserwählt Dieu wurde. l'a aimé Gott hat ihn et geliebt Dieu l'a choisi. und Gott hat ihn erwählt. Cela est une prédisposition. Das ist eine Prädisposition. Lorsque quelqu'un Wenn jemand croit au Seigneur, an den Herrn glaubt, vous savez, le choix de l'Église et le choix d'Israël est différent. wisst ihr, die Wahl der Gemeinde und die Wahl Israels ist Le unterschiedlich. choix de l'Église est différent du choix d'Israël. Die Wahl der Gemeinde ist unterschiedlich zu der Wahl Israels. Pour être compté parmi les enfants d'Israël, Unter den Kindern Israels gerechnet zu il werden, fallait être descendant d'Abraham qui avait reçu la promesse ou les promesses de la part de Dieu. musste man Nachkommen von Abraham sein, der das Versprechen oder das Versprechen Gottes bekam. Cela commence d'abord du fait que tu appartiens à la famille d'Abraham. Das begann damit, dass du zuerst zur Familie Abrahams gehörst, Mais la famille qui passe par Jacob. aber über die Familie, die über Jakob geht. On ne parle pas, Esaü était descendant d'Abraham. Wir reden nicht, Esau war ein Nachkomme Les Abrahams. enfants de Ketura étaient des descendants d'Abraham. Die Kinder von Ketura waren Nachkommen Abrahams. Ismaël était descendant d'Abraham. Ismael war ein Nachkomme Abrahams. Mais les promesses qui ont été faites à Abraham Aber die Versprechen, die Abraham gegeben sont wurden, passées par Isaac, sind über Isaac gegangen, par Jacob, über Jakob, jusqu'à se répandre sur les 12 qui ont formé la famille, la grande famille d'Israël, le peuple de Dieu. auf die 12 überzugehen, die Israel, die große Familie, das Volk Gottes Mais la machten. problématique de l'Église, Aber die Problematik der Gemeinde ist, rattachée à la foi gebunden an den Glauben, à une personne an eine Person, qui est homme Dieu, die Mann und Gott ist, qu'on appelle Jésus. die Jesus heißt. Il est mort à la croix, Er starb am Kreuz il nous a donné le salut. und er hat uns das Et Heil à tous ceux gegeben. qui croient à son nom, Und alle, die an seinen Namen glauben, ces derniers appartiennent automatiquement à la famille de Dieu. die gehören automatisch zur Familie Gottes. Et ceux-là, Und die ils rentrent dans cette prédisposition qu'on a appelée être élu de Dieu. kommen in diese Prädisposition, die wir genannt haben, Erwählter Gottes zu sein. Alors cet élu-là Also ja a une marche à faire avec le Seigneur. hat einen Weg zu gehen mit dem Herrn. Lorsque Dieu t'appelle, Wenn Gott dich ruft, il fera une marche avec toi. dann macht er einen Weg Raison mit pour dir. laquelle nous parlons du parcours. Daher reden wir von einem Et dans ce Weg. parcours, Und auf diesem parce Weg, qu'on a défini le parcours comme étant des étapes à traverser pour atteindre la destinée. denn wir hatten den Weg definiert als Etappen, die man überqueren muss, um an sein Ziel Je voulais anzukommen. m'attarder sur la personne de David. Ich wollte auf der Person David bleiben. J'ai un cours en théologie qu'on appelle la clé de David, Ich hatte einen Kurs in der Theologie, dass man den Schlüssel Davids qui est nannte. basé sur la marche d'un chrétien suivant le modèle de Jésus-Christ. Der basiert war über den Weg eines Christen nach dem Modell von Jesu Christi. Nous sommes dans Psaume 89, Wir sind im Psalm 89, un merveilleux passage ein wunderbarer Text, qu'on avait lu déjà la fois passée, den wir letztes Mal schon où on gelesen est en train hatten, de parler de David. wo wir dabei waren, über David C'est zu reden. Ethan qui chante cette chanson, c'est ce psaume. Es war Ethan, der diesen Psalm sang. Ethan, Ethan, le Lévite de Dieu, der Levit Gottes, il prophétise en ces termes en chantant. er prophezeit in diesen Worten, indem er singt. Je choisis David. Er sagt, ich wählte David. Ce qui me touche beaucoup, Was mich sehr viel berührt, dans ce verset 20, in diesem Vers la 20, Bible dit, die Bibel sagt, je élevai un homme au milieu du peuple. ich habe einen Mann erhoben in der Mitte des Je Volkes. l'avais expliqué la fois passée. Ich hatte letztes Mal erklärt, On est en train de parler, wir waren dabei dans zu reden. l'original, on était en train de dire, j'ai éduqué un homme. Im Original sagt man, ich habe einen Mann belehrt. Je préparais un homme. Ich habe einen Mann Je l'ai vorbereitet. disposé à être la personne qu'il faut pour être mon peuple. Ich habe ihn vorbereitet, dass er die Person sei, die er sein soll, um ein Volk zu weiden. Vous savez, Wisst ihr, ce soir nous parlerons de la préparation d'un élu. heute Abend reden wir über die Vorbereitung eines Lorsque Erwählten. l'élu n'est pas préparé, Wenn der Erwählte nicht vorbereitet ist, ce qui va arriver, was geschieht ça dann? sera ce qui était arrivé à Saül. Das ist, was Saul geschehen ist. Dans 1 Samuel au chapitre 10, In 1. Samuel Kapitel 10, la Bible déclare die Bibel sagt, que
Saül de la maison de Benjamin dass Saul aus dem Hause Benjamin, avait son père qui avait perdu ses ânesses. hatte seinen Vater, der hatte seine Eselinnen À ce verloren. temps, Israël réclamait le roi. Zu dieser Zeit forderte Israel einen König Dieu les choisit. und Gott erwählt ihn. Aussitôt que Dieu l'a choisi, Sobald Gott ihn erwählt Dieu hat, le parle par la bouche du prophète. Gott redet ihm über den Mund des Lui qui cherchait Propheten. les ânesses. Er, der seine Eselinnen Son suchte. serviteur lui a dit, allons consulter le voyant, le Sein José. Diener sagte, komm, wir gehen den Propheten, den José sehen. Ils sont partis auprès du prophète. Sie gingen zum Propheten. Le prophète les a dit, Der Prophet les sagte ihnen, ânesses se sont retrouvées. die Eselinnen sind Mais bereits ton frère gefunden, est maintenant en peine de toi. aber dein Vater sorgt sich jetzt um Mais je dich. t'annonce une nouvelle. Aber ich annonciere dir Tu es eine choisi Neuigkeit. comme roi. Ich habe dich als König Saül a erwählt. douté. Saul hat Et après, il a gezweifelt fini par accepter. und danach hat er das Il n'y avait angenommen. pas de temps de préparation. Es gab keine Zeit der Et vous Vorbereitung. remarquerez, Und ihr werdet 2 ans bemerken, après sa royauté, il a été rejeté. 2 Jahre nach seiner Königsherrschaft wurde Mais er ce qui est verworfen. bizarre, Aber was il est komisch resté ist, quand même roi pendant 38 ans er encore. blieb trotzdem König während 38 Jahre noch. Jusqu'à faire 40 ans de la royauté. Bis 40 Jahre Mais Königsherrschaft. ce n'était que galère, méchanceté, misère. Aber es waren nur Boshaftigkeiten, schlechte Parce Tage, que n'ayant Misere. pas naturellement accepté les rejets de Dieu, Denn er hatte nicht natürlich die Verwerfung Gottes il commençait à akzeptiert chercher à tuer David. und er begann zu suchen, um David zu Et töten. cet homme n'était pas un bon berger. Und dieser Mann war kein guter Il Hirte. était un mauvais roi, un mauvais berger, Er war ein schlechter König und ein schlechter un mauvais Hirte. leader. Ein schlechter Il Leader. a amené la nation dans le chaos. Er hat die Nation ins Chaos gestürzt. Il a amené l'économie de la nation en deçà Er hat die Ökonomie der Nation unten de hingebracht. la réalité normale que Israël pouvait vivre étant élu et peuple de Dieu. Aus der normalen Realität, die Israel leben sollte, als erwählter Volk Gottes. Parce qu'il lui manquait la préparation. Denn ihm fehlte die Et c'est Vorbereitung. quoi la préparation? Und was ist die La Vorbereitung? préparation Die Vorbereitung peut être un temps. kann eine Zeit sein. Un temps Eine où Zeit, Dieu nous forme, wo Gott uns où formiert, Dieu nous prépare. wo Gott uns Et dans vorbereitet. cette formation, Und in dieser Formation nous avons la transformation. haben wir die Je l'avais dit la Transformation. fois passée. Ich hatte Je letztes fais Mal comme un petit gesagt, rappel et puis je vais tout de suite attaquer mon message d'aujourd'hui. ich möchte eine kleine Erinnerung machen und dann attackiere ich meine Botschaft von heute. Et dans la préparation, Und in der Vorbereitung, l'homme acquiert des connaissances. der Mensch bekommt Kenntnisse. L'homme Der Mensch reçoit des choses qu'il n'a jamais connues ou des choses qu'il ne connaît pas très bien. bekommt Dinge, die er niemals kannte oder Dinge, die er nicht gut kennt. D'un côté, Auf der einen Seite, lorsqu'on apprend, wenn wir il y a lernen, des nouveautés. dann gibt es Neuigkeiten. Deuxièmement, Zweitens, il y a la confirmation de ce qu'on peut connaître. es ist die Konfirmation von dem, was wir vielleicht schon kennen. troisièmement, Und drittens, Il y a aussi la modification es ist auch die Modifikation de ce qu'on avait connu avec des erreurs. von dem, was wir mit Fehlern gekannt Et haben. à cette dimension, Und in dieser nous Dimension connaissons une transformation. kennen wir eine On devient Transformation. une autre personne. Man wird eine andere Il y a une Person. autre civilisation, une autre culture, une autre nature qui vient à nous. Es ist eine Ja. andere Zivilisation, eine andere Natur, eine andere Kultur, die in uns kommt. Ça fait en sorte que nous devenons une autre personne. Das bewirkt, dass wir eine neue Person Pour werden. laquelle vous remarquerez, Daher werdet ihr bemerken, dans 2 Corinthiens 5 du 7, in 2. Korinther on 5, dit que 17, si quelqu'un, man sagt, wenn jemand Christ, in Christus ist, la personne, dann ist die devient une Person nouvelle créature. eine neue Kreatur. Cela est un processus Das ist ein Prozess sur le plan palpable. auf dem wirklichen Je l'avais Plan. dit ici, Ich hatte gesagt, sur le plan légal, auf dem legalen Plan l'action est faite. ist die Aktion Mais gemacht. sur le plan vital, Aber auf dem on doit vitalen maintenant Plan, vivre da wo wir leben, ce qui est écrit, was geschrieben ce ist, qui est vrai. das was Wahrheit Ce qui a ist, été dit. das was gesagt wurde. Il y a un parcours. Es ist ein Weg. Je suis en train de dire Ich war dabei zu que Dieu nous sagen, prépare de diverses manières. dass Gott uns auf verschiedene Arten vorbereitet. La première mention, Die erste Dieu Mention, nous prépare Gott bereitet uns par vor des connaissances que nous recevons durch Kenntnisse, die wir bekommen, de la part de quelqu'un, durch jemanden, de la part des personnes que Dieu place au devant de nous. durch eine Person, die Gott vor uns stellt. Cela ne veut pas dire Das heißt que nicht, demain, dass nous ne morgen deviendrons pas comme ces gens. wir werden wie diese Leute. Tout dépend de l'appel que tu as reçu de la part de Dieu. Alles hängt vom Ruf ab, den du von Gott bekommen hast. Dans Matthieu au chapitre 25, In Matthäus Kapitel Matthieu du 25, 14e verset jusqu'au 30e verset, vom 14. bis zum 30. Vers, on nous raconte une belle histoire. erzählt man uns eine schöne Cela Geschichte. était une parabole, une illustration. Das war ein Gleichnis, eine Illustration. Vous allez remarquer, Ihr werdet le bemerken, Seigneur est en train de parler. der Herr ist dabei zu reden. Quasiment à la fin de sa mission. Etwa am Ende seiner Mission. Il dit, Er sagt, un maître était parti, der Meister ist gegangen il a donné des responsabilités à 3 serviteurs. und der hat Responsabilitäten übertragen an
waren Chacun 3 selon Diener. ses capacités, Jeder nach seinen selon Fähigkeiten, ses talents. nach seinen Talenten. Il a donné à l'un 5, Er gab einem 5 talents, 5 à Talente, l'autre 2 dem anderen 2 et à la dernière personne un seul und der talent. letzten Person 1 Talent. Mais il était question de pouvoir faire valoir ou fructifier ses talents. Aber es ging darum, diese Talente zu fruktifieren. Vous allez remarquer, Ihr la werdet personne qui en bemerken, avait reçu peu, diese Person, die wenig n'a rien bekommen fait avec hatte, ça. hat nichts damit gemacht. selon la raison qu'il avait poussée, Nach dem Grund, der sie drückte, c'était la peur. das war die Il a Angst. caché les talents. Sie hat das Talent Mais versteckt. les deux autres Aber die 2 ont travaillé anderen comme il fallait. haben gearbeitet, wie sie Et leur sollten. bénéfice était de 100%. Und ihr Ergebnis war Mais 100%. qu'est-ce que le maître a dit en revenant? Aber was sagte der Meister, als er Il les a dit, zurückkam? bon et fidèle serviteur, Er sagte, guter und treuer Diener, entrez dans la joie de votre maître. geht in die Freude eures Herrn Parce que vous ein. avez été fidèle dans peu de choses. Denn ihr wart treu in wenigem Dieu vous donnera des grandes choses. und Gott wird euch über Großes Bien aimé, setzen. il est important Wisst ihr, es ist wichtig, d'accepter les faibles commencements. die schwachen Anfänge De anzunehmen, commencer au bas de l'escalier. ganz unten an der Leiter Mais anzufangen. lorsque nous ne pouvons pas Aber wenn wir nicht accepter que annehmen ce soit können, un homme qui nous impose un endroit, dass da ein Mann ist, der uns an einen Ort setzt, Dieu le fera lui-même. dann wird Gott es selber Quand machen. Dieu le fait, Und wenn Gott es il macht, crée des circonstances, dann kreiert er Zustände, des fois difficiles. manchmal die schwierig Dans le sind. livre de Jonas au chapitre 2, Daher sehen wir im Buch Jona Kapitel 2, Jonas se retrouve dans le ventre du poisson. Jona befindet sich im Bauch des Fisches. L'image Das Bild d'un endroit difficile à vivre. von einem schwierigen Ort zu leben. Impossible à vivre dans le ventre du poisson. Unmöglich zu leben im Bauch des Fisches. Pendant 3 jours, Während 3 Tagen. comme un prisonnier. Wie ein Gefangener. Afin que Dieu l'amène à réfléchir. Damit Gott ihn dazu bringt, Je nachzudenken. voulais dire ceci. Ich wollte sagen, Quand tu n'écoutes pas un homme wenn du einen Mann nicht hörst, qui te donne, qui te transmet la connaissance, der dir die Kenntnis überträgt, qui t'enseigne, der dich belehrt, auprès de qui tu as un apprentissage, neben dem du die Lehre machst, Dieu le fera de force. dann wird Gott es mit Il Gewalt tun. permettra que tu entres dans le ventre du poisson. Er wird erlauben, dass du in den Bauch des Fisches Et dans le kommst. ventre du poisson, Und im Bauch des Fisches, il n'y a pas la vie. da ist kein Leben. J'ai choisi David. Ich habe David erwählt. Écoutez le langage qui est utilisé. Hör zu, die Sprache, die Je gebraucht wird. élevais un jeune homme. Ich habe einen jungen Mann Il s'est levé erhoben. comme une faible plante. Er hat sich wie eine schwache Pflanze erhoben. Faible. Schwach. Il a commencé par des petites choses. Er hat angefangen mit kleinen Dingen, Peut-être les troupeaux de son père. die Herde seines Vaters zu hüten. Remarquons une chose. Bemerkt eine La Sache. première chose que je voulais dire. Die erste Sache, die ich La sagen wollte. préparation pour celui que Dieu a choisi. Die Vorbereitung für den Gott erwählt hat. Premièrement, ne commence pas par des grandes choses. Erstens, beginnt niemals mit großen Dingen. Pour marquer la fidélité Die Treue zu dans markieren. de petites choses. In kleinen Dingen Faisant de petites choses en bonne et due forme. müssen wir kleine Dinge gut tun, Pour aller dans de grandes choses. in große Dinge zu gehen. Toute bénédiction Jeder Segen, qui vient brusquer la personne, der die Person überfällt, perturbe même la manière de vivre de la personne, macht diese Person sogar ihre Art zu leben durcheinander. amène la chute. Und das bringt den Fall. L'homme doit être préparé à tout ce qui arrivera dans la suite des temps. Der Mensch muss vorbereitet werden für alles, was in nächster Zukunft kommen soll. Mais comment on peut sentir, comment on peut remarquer qu'on est en train d'être préparé? Aber wie kann man fühlen und wissen, dass man dabei ist, vorbereitet Je vais zu vous donner un werden? exemple simple. Ich gebe euch ein einfaches Beispiel. Israel était dans le désert. war in der Wüste. Quand ils étaient dans le désert, Als sie in der ils Wüste étaient un waren, peuple nomade. da waren sie ein Dieu Nomadenvolk. les a dit, Gott hat gesagt, vous allez commencer à manger une nourriture qui viendra du ciel. ihr werdet anfangen, eine Nahrung zu essen, die vom Himmel kommt. Les cuisiniers du ciel vont le préparer. Die Küchen im Himmel werden La das manne était vorbereitet. préparée dans la cuisine céleste. Das Manna wurde in der himmlischen Küche Mais quand la vorbereitet. manne s'est arrêtée, Aber als das Manna Dieu ne les a aufhörte, pas dit. hat Gott ihnen nichts gesagt. Dans le désert, In der Wüste ils devaient être conscients mussten sie bewusst sein, de commencer à croire déjà que Dieu existe. bereits zu glauben, dass Dieu Gott marche avec existiert und dass Gott mit ihnen wandelt. Dans le désert, In der Wüste, ils ne travaillaient pas. arbeitet nicht. Mais quand ils sont devenus sédentaires, Aber als sie da saßen, ils devaient travailler. mussten sie arbeiten. Des fois, il n'y a pas une voix qui crie. Manchmal ist da keine Stimme, die Du haut schreit. des cieux, allô, allô, je commence la préparation. Von oben vom Himmel, hallo, hallo, ich beginne die Vorbereitung. Quand la manne a cessé, Als das Manna aufhörte, aucune voix ne s'est retentie. keine Stimme hat sich Dieu erhoben. n'a pas parlé. Gott hat nicht Le geredet. lendemain, Und am nächsten dans le Tag, livre de Josué au chapitre 4, im Buch Josua Kapitel 4, la Bible dit, sagt die Bibel, dès qu'ils ont goûté à la nourriture du pays, da sie die Nahrung des Landes geschmeckt hatten, la manne cessa. hat das Manna war das. La manne cessa. Das Manna war das. Ils pouvaient dire qu'on n'a pas été préparé Man könnte sagen, sie waren nicht été vorbereitet. préparés. Sie waren vorbereitet. avec la parole. Mit dem Wort. On les avait tout dit. Man hatte ihnen alles gesagt.
Dieu, Gott, si vous lisez les livres de Deutéronome, wenn wir das Buch 4. Mose Il a Mose dit, sehen, sagt ihnen, quand vous serez dans cette nation, wenn ihr in dieser Nation prenons seid, Deutéronome 28. nehmen wir 5. Mose Je vais vous faire comprendre 28. quelque chose. Ich werde euch etwas zu verstehen geben. Deutéronome 28. 5. Mose 28. L'Éternel ordonnera la bénédiction d'être avec toi Der Herr wird dem Segen gebieten, dans tes greniers, dass er mit dir sei in deinen Dans toutes Scheunen tes entreprises. und in allem Geschäft deiner Il te Hand. bénira Und er wird dich dans le segnen pays que l'Éternel, in dem Lande, das dir der ton Herr, Dieu, te donne. dein Gott, gibt. Verset 11. Vers 11. L'Éternel te comblera de biens Und der Herr wird dir Überfluss en geben multipliant les fruits de tes entrailles, an Gütern, an der Frucht deines les Leibes, fruits de tes troupeaux, an der Frucht deines le Viehs fruit de ton sol, und an der Frucht deines dans le pays Ackers, que l'Éternel agirait auf dem Lande, von dem der Herr deinen Vätern geschworen hat, à tes pères de te donner. deinen Vätern dir zu geben. Écoutez. Hört mir zu. Pendant que Dieu leur parle, Während Gott zu ihnen Ils sont encore redet, de l'autre côté. sind sie noch auf der Dieu anderen te dit, Seite. Gott sagt je vais te dir, bénir. ich werde dich La segnen. bénédiction va te suivre. Der Segen wird dir folgen. Je vais bénir les fruits de ton troupeau. Ich werde die Frucht deines Je vais bénir les fruits de ton Pferdes sol. segnen, die Frucht Mais deines comment ça va Ackers. se faire si tu ne travailles pas? Aber wie wird das sich machen, wenn du nicht arbeitest? C'est le même principe Es ist das gleiche que l'État Prinzip, respecte aujourd'hui. was heute respektiert Quand tu ne wird. travailles pas, Wenn du nicht L'État arbeitest, te prend en charge. der Staat wird dich Quand tu commences à übernehmen. travailler, Wenn du arbeitest, L'État der Staat arrête de te prendre en charge. hört auf, sich um dich Mais zu kümmern. écoutez, Aber hört les zu, gens qui gagnent l'argent de l'État, die Leute, die das Geld vom Staat quand on bekommen, coupe, wenn man es les stört, courriers viennent même après, ils ont déjà coupé. dann kommt der Brief danach, sie haben das schon Ça gekürzt. vous dit que là, tu as commencé à travailler. Da hast du angefangen zu Tu as arbeiten. quitté le désert. Und du hast die Wüste Comme Israël. beendet, wie La Israel. manne doit cesser. Dann muss das Manna aufhören. Mais quand Dieu parlait de ces choses, Aber als Gott von diesen il est Dingen en train de redete, les préparer. er ist dabei, sie vorzubereiten. Souvent, quand Dieu Oft, wenn Gott nous prépare, uns Qu'est-ce qui se vorbereitet, passe? was geschieht on dann? refuse la préparation. Wir refisieren diese Vorbereitung. Ma plus grande question est celle-ci. Meine größte Frage ist Quand est-ce que folgende. Dieu commence à préparer l'homme? Wann beginnt Gott, den Menschen vorzubereiten? Dieu ne commence pas à nous préparer Gott beginnt nicht, uns vorzubereiten, quand nous acceptons Jésus. wenn wir Jesus annehmen. Non. Nein. Et nous devons comprendre une chose. Ihr müsst eine Sache La verstehen. préparation a des étapes. Die Vorbereitung hat Etappen. Un pasteur Ein Pastor, n'est pas préparé. der nicht De la même vorbereitet manière ist, que quelqu'un qui ne deviendra jamais pasteur. auf die gleiche Art wie jemand, der niemals Pastor wird. La préparation Die est Vorbereitung faite selon les degrés ou la dimension où le Seigneur va t'utiliser. ist gemacht nach dem Degré oder der Dimension, wie der Herr dich gebrauchen Écoutez wird. bien, mesdames et Seigneurs. Hört mir gut zu, liebe Brüder und Schwestern. Dieu appelle David. Gott beruft David. Psaume 89. Psalm 89, Vers La Bible 20. dit, Die Bibel sagt, j'ai éduqué, ich habe Je gelehrt, préparais ich habe un vorbereitet jeune homme. einen jungen Mann. je le préparais, Ich habe ihn je l'ai rendu vorbereitet. habile, Ich habe ihn fähig gemacht, d'être le chef d'Israël. dass er Chef von Israel Je wird. sais ce que Saül a fait dans cette nation. Ich weiß, was Saul in dieser Je ne Nation pouvais pas gemacht mettre hat. David aussitôt roi. Ich konnte David nicht sofort Je König sais sein dans werden. quelles circonstances Israël s'est retrouvé. Ich wusste, in welcher Situation Israel war. À cause Wegen de la qualité de la nation. Der Qualität der À Nation. cause de la nature de ce peuple. Wegen der Natur Un dieses peuple à Volkes. cou raide. Ein Volk À cause des starrköpfig. ennemis qui entourent la nation. Wegen allem, was diese Nation Il faut que ça soit umfasst. un roi compétent. Das musste ein kompetenter Sinon König mes sein. promesses. Sonst meine seront nulles et sans Versprechen effet. wären null und Remarquons au nichtig. Luxembourg. Bemerkt in Luxemburg. Combien de personnes sont venues faire des églises ici? Wie viele Personen kamen, um hier Gemeinden zu Ces églises errichten? ont été fermées. Diese Gemeinden wurden Combien geschlossen. d'églises Wie viele ont Gemeinden commencé ici? haben hier Où begonnen? tu entres comme ça? Wo du so Il y a 10 hineinkommst, personnes. da sind 10 Il y a 15 Personen, personnes. es sind 15 Ça grandit Personen, un peu, das et wächst puis ça va und fermer. danach schließt es. Parce que dans cette nation, Denn in dieser Nation, où on peut appeler les paradis fiscaux, wo man das fiskale Paradies nennen il kann, faut qu'il y ait des hommes compétents. da müssen kompetente Männer sein. Pas seulement ceux-là qui bâtissent les églises, Nicht nur die, die Gemeinden bauen, mais aussi ceux-là qui peuvent être élevés aber auch die, die erhöht werden können au sein des églises in den afin Gemeinden, de travailler pour le Seigneur. für den Herrn zu arbeiten. Nous sommes comme en Israël. Wir sind wie in Israel. Il y a beaucoup de bénédictions dans cette nation. Es sind viele Segnungen in dieser Mais il faut des Gemeinde. personnes compétentes. Aber es braucht kompetente Leute, Préparés. vorbereitet. Alors je suis en train de dire ceci. Also ich war dabei La zu préparation sagen, ne commence pas die Vorbereitung beginnt quand nicht, tu acceptes. wenn du es Mais il y a une annimmst. préparation qui se fait des fois dans l'inconscience. Aber es gibt eine Vorbereitung, die geschieht im Ungewissen. J'avais pris Jérémie 1, verset 5. Ich nehme Jeremia 1, Vers 5. La fois passée. Letztes Mal. J'avais dit que Dieu est en train de dire à Jérémie. Ich sagte, dass Gott zu Jeremia Toi, sagte, Jérémie qui a peur. du Jeremia, der du Avant que Angst tu sois hast, formé dans les seins maternels, moi, ton Dieu,
Dieu, je te connaissais. Bevor du im Bauch deiner Mutter geformt wurdest. Ich, dein Gott, habe dich gekannt. L'homme est connu de Dieu Der Mensch ist gekannt von avant Gott, que son père et sa mère puissent s'unir. bevor sein Vater und seine Mutter sich vereinen können. Bien-aimé, je voulais dire ceci. Ich wollte euch Folgendes L'homme sagen. est connu Der Mensch ist bekannt, avant que son père aille vers sa mère. bevor sein Vater zu seiner Mutter geht. Dieu savait déjà. Gott de wusste cette bereits, union, dass durch diese viendra Union quelqu'un de puissant. jemand Mächtiges kommen La würde. Bible déclare ceci. Die Bibel sagt Pendant Folgendes. qu'Israël était en train de vivre les calvaires, la souffrance en Égypte, Während Israel das Leid und das Unglück in Ägypten Dieu lebte, savait qu'il y aurait un sauveur. Gott wusste, da ist ein Il y Retter. aura quelqu'un Es wird jemanden qui va geben, porter la cruche d'eau. der den Krug Wasser Qui tragen aura la wird, gloire de Dieu. der die Herrlichkeit En la Gottes hat. personne de Moïse. Das ist die Person Mais Mose. qu'est-ce que Dieu a fait? Wisst ihr, was Gott machte? Dieu l'a protégé. Gott hat ihn Dieu l'a geschützt. gardé. Gott hat ihn Là où bewahrt. on tuait, Da, wo man lui n'a tötete, pas été mis à mort. wurde er nicht getötet. Les tueurs Die Töter a vécu dans la même maison que lui. lebte im gleichen Haus Les wie er. tueurs Der l'a Töter pris comme son fils. hat ihn wie seinen Sohn Et sa fille aufgenommen. l'a imposé. Denn seine Tochter hat sich darum Quelque chose de gekümmert. très bizarre. Etwas sehr Komisches. Qui pouvait l'imaginer? Wer könnte sich das Si on vorstellen? pouvait dire à sa maman, Dass man zu seiner Mutter sagen la kann, maman de Moïse, die Mutter von elle s'appelait Moses, Jochebed. sie hieß Jochebed. Si on pouvait lui dire, Wenn man ihr sagen ton konnte, enfant, dein tu Kind, as un enfant du wirst ein qui Kind grandira bekommen, dans la maison de Pharaon. was im Hause Pharao Cette femme aufwächst. allait dire, Diese Frau hätte c'est gesagt, impossible. das ist unmöglich. Mais des fois Dieu Aber manchmal ne Gott, nous dit pas certaines choses. er sagt uns gewisse Parce Dinge qu'il nicht. connaît des fois l'état de notre cœur, notre incrédulité. Denn er kennt manchmal den Zustand unseres Herzens, unseren Il aime seulement des Unglauben. fois qu'on se retrouve dans cette Er situation. möchte einfach, dass wir in dieser Situation C'est finden. comme si Dieu te dit, Es ist, als wenn Gott à un dir moment sagt, donné dans ta vie, irgendwann in ton deinem enfant Leben aura des perturbations. wird dein Kind Schwierigkeiten Des fois, je haben. regarde les parents. Manchmal sehe ich Quand die ça ne va Eltern. pas dans la vie de l'enfant, Wenn das nicht funktioniert im Leben Et que des tu as Kindes parlé. und du geredet Tu as hast, parlé. du hast geredet, prends un peu du recul. dann nimm etwas Mets les Rückstand. genoux à terre. Setz die Knie auf Quand les die silences Erde. parlent mieux. Manchmal ist die Stille Et là mehr. où là, Dieu Und da, wo Gott, peut toucher les cœurs. wird er die Herzen berühren. J'étais en train de dire ceci. Ich war dabei zu La sagen, préparation die Vorbereitung commence d'abord dans l'arrière-plan. beginnt zuerst im Hintergrund. Berger des troupeaux. Hirte von einer Herde. Waouh! Wow. La Bible déclare ceci. Die Bibel sagt Dans les Folgendes. textes qu'on a lus. Im Text, den wir gelesen 1 haben. Samuel chapitre 16, verset 11. 1. Samuel Kapitel 16, Vers Son 11. père est en train d'affirmer que j'ai encore un enfant, mais il est le plus jeune. Sein Vater war dabei zu bezeugen, ich habe noch ein Kind, aber er ist der Jüngste. Le plus jeune, Der quel Jüngste, est son travail? der hat auf seiner C'est de Arbeit, paître les troupeaux. es war, um die Herde zu hüten. Mais comment on peut donner ce travail Aber wie kann er in dieser Arbeit sein? au plus jeune? Als Dans vos Jüngster bouches, in euren Mündern vous avez toujours un langage. habt ihr immer eine J'ai Sprache. grandi chez ma mère. Ich wuchs auf bei meiner grandi chez Mutter. ma tante. Ich wuchs auf bei meiner grandi chez Tante. mon oncle. Ich wuchs auf bei meinem On m'a fait Onkel. souffrir. Man hat mich On leiden m'a fait lassen. ceci. Man hat mir das On m'a gemacht. fait cela. Man hat mir dies On m'a gemacht. fait ceci. Man hat mir On m'a dieses fait gemacht. cela. Man hat mir das J'étais au gemacht. village. Ich war im J'étais Dorf. pas dans la ville. Ich war nicht in der Mais Stadt. quelle est la leçon que tu as tirée par rapport à toutes ces choses? Aber was ist die Lehre, die du aus all diesen Dingen Et gezogen quand hast? Dieu a permis cette situation, Als Gott diese Situation est-ce que erlaubte, Dieu est en train de s'affoler? war Gott dabei, verrückt zu sein? Non. Nein. Tout compte devant Dieu. Alles zählt vor Le plus Gott. jeune, Der Jüngste, qui est censé aller étudier, der durfte nicht qui est studieren. censé apprendre, Der durfte nicht lernen. c'est lui qui garde les troupeaux. Es ist er, der die Herde Une hütet. situation bizarre. Eine komische Situation. Une situation bizarre. Eine komische Situation. Est-ce que le père, Der Vater, en le mettant là, indem er ihn dahin gab, attention, passt auf, c'était une famille es war eine Familie, qui était attachée à Dieu. die an Gott gebunden war. L'histoire de la Bible approfondie Die Geschichte der Bibel zeigt das nous apprend und lehrt que cette uns, famille dass diese était Familie une famille qui s'approchait du Seigneur. eine Familie war, die sich dem Herrn N'oubliez näherte. pas, c'était la tribu de la Juda. Vergesst nicht, es war aus dem Stamm La Juda. tribu dont Jacob a prophétisé dans Genèse 49. Der Stamm, von dem Jakob in 1. Mose 49 Que le sceptre prophezeite, ne s'éloignera pas, dass das Zepter sich nicht ni verlassen le wird, bâton souverain noch der Stab de Juda, von Juda, jusqu'à ce que Shiloh viendra. bis dass der Shiloh kommt. Mais comment ce jeune homme Aber wie kann dieser junge Mann peut se retrouver sich da befinden, dans la forêt? in diesem Wald? Deux hypothèses, pardon. Zwei Hypotheken. La première des choses, Die erste, peut-être que le père vielleicht, dass der avait Vater reçu une révélation eine Offenbarung hatte et qu'il a fallu qu'il le mette derrière les troupeaux und dass er ihn an die Herde afin qu'il setzte, soit préparé. damit er vorbereitet wird. Il était berger. Er war Hirte. Berger. Hirte, Le terme berger, das Wort Hirte c'est le terme qui est utilisé dans la Bible pour parler de pasteur. ist das Wort, was in der Bibel gebraucht wird, um vom Pastor zu reden. Le terme grec, c'est poimen, Das griechische Wort ist Poinem, qui veut dire en réalité was in Wirklichkeit bedeutet évêque. Évêque.
responsable Verantwortlicher d'un troupeau. von einer Herde. Berger. Hirte. Écoutez, Hört mir zu. on a dit la première des choses. Man sagte die erste Sache. Peut-être que le père avait reçu une révélation. Vielleicht hatte der Vater eine Offenbarung Dieu lui a bekommen. dit. Oder Gott hat ihm gesagt, Laisse lass cet enfant derrière le troupeau. dieses Kind hinter der Herde. Vous savez, Wisst ihr, la révélation die Offenbarung va au-delà geht darüber hinaus de notre compréhension. von unserem Verständnis. La révélation Die va Offenbarung au-delà geht darüber de nos hinaus connaissances. von unseren Kenntnissen. Qu'est-ce que le père avait reçu comme révélation? Was hatte der Vater als Offenbarung bekommen? L'enfant se retrouve derrière le troupeau. Das Kind ist hinter der Herde. On a dit, Man sagt, peut-être qu'il a reçu une révélation. vielleicht hat er eine Offenbarung Et bekommen. dans cette révélation, Und in dieser Offenbarung, je vais vous expliquer ich werde euch erklären, qu'est-ce qu'on fait lorsqu'on est berger. was man macht, wenn man Hirte Et quel ist. cœur on développe lorsqu'on est berger. Und welches Herz man entwickelt, wenn man Hirte Deuxième ist. hypothèse. Zweite Hypothese. Peut-être qu'on est en train de le punir Vielleicht wollte man ihn strafen. à cause de certaines circonstances qu'on ignore. Wegen irgendwelchen Zuständen, die wir nicht kennen. Peut-être Vielleicht il n'était pas l'enfant de la maman qui est à la maison. war er nicht das Kind von der Mutter, die zu Hause Alors war. par négligence, on l'a mis à l'écart. Also da man ihn nicht mochte, hat man ihn weggegeben. Parce qu'en réalité, la Bible n'a rien dit. Denn in Wirklichkeit hat die Bibel nichts gesagt. Selon mes informations historiques, j'ai pas des informations claires. Nach meinen historischen Informationen habe ich keine klaren Mais ce que nous Informationen. savons, il s'est retrouvé là pour un but. Aber was wir wissen, er hat sich da befunden Je vais für ein anticiper Ziel. quelque chose. Ich möchte etwas Sa vie du antizipieren. berger Sein Leben als lui a Hirte servi pour se présenter devant Saül. hat ihm gedient, um sich vor Saul zu Parce que pour se präsentieren. présenter devant Saül, Denn um sich vor Saul zu il devait avoir präsentieren, un CV brauchte er einen sur ce qu'il CV sait faire. über das, was er tun kann. Pendant que, Während lorsque Israël als s'est Israel retrouvé dans les champs de bataille, sich auf dem il y Kampffeld avait des befand, hommes de guerre. da waren Parmi les Kriegsmänner. hommes de guerre, Zwischen den il y avait trois Kriegsmännern. frères de David Da waren 3 Brüder qui von étaient David, des hommes de guerre. die Kriegsmänner waren. Personne Aber niemand ne pouvait présenter un CV consistant. konnte einen konsistenten CV präsentieren Au devant du roi. vor dem König. Parce que Denn pour aller se battre contre Goliath, um sich gegen Goliath zu qui est en train kämpfen, d'influencer toute la nation, der dabei war, die ganze Nation zu il a fallu que beeinflussen, David dise musste David sagen, que laisse-moi y aller. lass mich dahin Parce gehen. que Denn je suis berger. ich bin Je Hirte. sais garder les troupeaux. Ich kann die Herde behüten. Lorsqu'un lion Wenn ein Lorsqu'un Löwe, ours wenn ein Bär vient attraper l'une de brebis, kommt, um eins der Schafe zu holen, un animal dans le troupeau, oder ein Tier aus der je Herde, courais derrière. dann lief ich Je hinterher. sais courir. Ich habe es J'ai le geholt. cœur Ich habe à das ne pas Herz, laisser la brebis se perdre. um nicht das Schaf sich verlieren gehen zu lassen, um nicht das Tier verloren gehen Je zu lassen. courais. Ich lief, Lorsque je courais, und als ich lief, j'arrachais la brebis. habe ich ihm es Et lorsque entrissen. l'animal voulait m'attaquer, Und als das Tier mich angreifen je wollte, l'attaquais. habe ich es je l'ai angegriffen tué. und ich habe es Le roi getötet. regarde son Der âge. König sieht sein Il Alter. regarde sa manière d'être. Er sieht seine Art zu Il dit, sein. il est beau. Er sagt, er Il ist faut schön. être fort, il faut être vilain. Er muss ein besonderer Mais sein. lui, il est beau. Aber er ist schön. Il est jeune. Er ist jung. Mais quelle est cette force? Aber was ist diese Kraft, De terrasser le roi de la forêt. um den König des Waldes zu Personne en Israël Niemand in Israel n'avait ce CV hatte diese à CV, présenter au roi. um dem König zu voulais präsentieren. dire. Ich wollte sagen, Tranquillement, ruhig, sans crainte d'être contredit. ohne dass ich Tu veux widersprochen le werde. ministère? Du dienst, Tu veux l'élévation? du möchtest die Erhöhung. Quel est ton CV? Was ist dein CV? Montre-moi ton CV. Zeige mir dein Tu CV. veux la bénédiction? Du möchtest den Montre-moi ton Segen. CV. Zeige mir deinen CV. Montre-moi le CV. Zeige mir den Qui CV. m'impacte? Der impactiert. Montre-moi le CV. Zeige mir den CV. Montre-moi le CV. Zeige mir den CV. Bien-aimé dans le Seigneur, Liebe Brüder und Schwestern, il y a un CV à montrer à Saül. es gibt einen CV, den man Saul zeigen kann. Il y a un CV à montrer à Saül. Es gibt einen CV, den man Saul zeigen kann. Et quand tu vas montrer le CV à Saül, Und wenn du den CV Saul il zeigst, y a un CV à montrer à Israël. es gibt einen CV Israel zu Pour que zeigen, tu sois leur futur roi. damit du ihr zukünftiger Il y König a un seid. CV à montrer à Dieu. Und einen CV, um Gott zu zeigen. Il faut en avoir 3. Es braucht 3. Je vais arriver là. Ich werde dahin Je vais aller kommen. doucement. Ich wollte langsam vorwärts gehen. Écoutez, Hört mir zu. il se retrouve berger. Er befindet sich als Hirte. Si c'est toi, Wenn du es bist, tu vas pleurnicher. dann wirst du weinen. Moi, on ne m'aime pas. Mich liebt man nicht.
Moi, on ne m'aime pas. Mich liebt man. David tue Goliath. David tötet Lorsqu'il Goliath. tue Goliath, Als er Goliath Dieu lui avait tötete, dit, tu deviendras roi. Gott hatte gesagt, du wirst Au lieu König qu'il werden. monte sur le trône. Und man wird dich auf den Ma Thron Bible à moi setzen. dit ceci. Meine Bibel sagt, Toi, peut-être tu as une autre Bible. du hast vielleicht Mais dans eine ma Bible, andere il est Bibel. écrit ceci. Aber in meiner Bibel ist Il était geschrieben, devenu porteur d'armes. er wurde Et Waffenträger. celui qui était rejeté par Dieu. Von dem, der von Gott Il a commencé verworfen plus war. bas Er ist noch tiefer pour gerückt, finir sur le trône. auf dem Thron zu Exaucé n'a enden. pas commencé prédicateur. Exaucé hat nicht als Prediger Il a commencé angefangen. un chantre. Er begann als Sänger. Il a commencé un Er disciple. begann als Il a Jünger. commencé un équipier. Er begann an den Füßen Il a von commencé jemandem. très bas. Er begann sehr Il tief. a joué au tam-tam. Er hat auf dem Il a Tamtam chanté gespielt. pour Dieu. Er hat für Gott Mais aujourd'hui, gesungen. il dirige l'église. Aber heute dirigiert Et er je die suis à la Gemeinde. tête des deux églises. Und ich bin am Kopf von 2 Gemeinden. Les églises commencent. Die Gemeinden beginnen. Et ça ferme les portes. Pourquoi? Und das schließt die Türen. Parce que les Wieso? bergers n'ont pas de fondement. Denn die Hirten haben keine Les Fundamente. bergers, ce sont des rebelles. Denn die Hirten sind Rebellen. Ils ont brûlé les étapes. Sie haben Etappen Ils n'ont übersprungen. pas été formés. Sie wurden nicht formiert. Ils n'ont pas été préparés Sie wurden nicht vorbereitet pour ces choses. für diese Dinge. Nous devons être Wir préparés. müssen vorbereitet Si werden. Sandra, Wenn Sandra avec les offrandes qu'elle a données à Dieu, mit den Opfern, die sie Gott si elle était gegeben dans hat, d'autres églises, wenn sie in anderen Gemeinden Elle allait wäre, être pasteur. dann wäre sie bereits elle allait Pastor. s'asseoir là-bas. Sie würde da drüben Elle sitzen. s'assoit dans la foule. Sie sitzt in der que- Menge, denn C'est une école. es ist eine Schule. Ne blaguez pas dans la présence de Dieu. Macht euch nicht lustig über die Gegenwart Gottes. Nous ne venons pas ici pour blaguer. Wir kommen nicht hierhin, um zu Si spotten. toi tu as encore 15 ans, Wenn du noch 15 Jahre tu bist, réfléchis comme des enfants de 15 ans, in deinem Kopf überlegst du wie ein Kind il y a von des papas et 15. des mamans ici Es gibt Papas und Mamas qui n'ont hier, pas le temps à perdre. die keine Zeit zu Ils verlieren regardent que leur haben. âge est en train Sie d'avancer. sehen, dass ihr Alter Ils vorwärts ont geht. besoin d'expérimenter la gloire de Dieu. Und sie müssen die Herrlichkeit Gottes Alors tant que tu ne seras experimentieren. pas préparé, Also solange du nicht vorbereitet bist, je te dis qu'il te sera difficile. ich sage, es wird dir Même pour schwierig devenir sein, porteur d'armes. sogar um die Waffenträger zu werden. Écoutez bien aimé dans le Hört mir Seigneur. gut zu, liebe Brüder und Schwestern. On l'a mis là. Man setzte ihn dahin, Gardez les troupeaux. um die Herde zu hüten. Nous allons étudier Ihr werdet lernen, qu'est-ce que Dieu cherchait à faire dans la vie de ces jeunes hommes. was suchte Gott im Leben dieses jungen Mannes zu tun. N'oubliez pas, Vergesst nicht, dans la vie de tous les jours, im Leben von jedem Tag il y a deux manières d'apprendre. gibt es 2 Arten zu lernen. Auprès d'une école spécialisée Durch eine spezialisierte Schule ou soit au pied de quelqu'un. oder an den Füßen von jemandem. Il arrive des fois, Es kommt vor, tu es licencié du bist entlassen en économie. in der Tu Ökonomie. as le bachelor, Du hast den Bachelor, mais tu n'arrives pas à trouver du travail. aber du findest keine Arbeit. Toute ta vie peut passer Dein ganzes Leben sans kann que tu travailles vorübergehen, dans ces domaines. ohne dass du in diesem Domain Mais arbeitest. tu es chrétien. Aber du bist Christ. Parce que Denn ton école, deine Schule, au-delà de l'école spécialisée, was die spezialisierte Schule übertrifft, toutes ces choses devaient se faire valoir au pied de quelqu'un. alle diese Dinge müssen sich bewerten an den Füßen von jemandem. Bien aimé, Liebe Brüder, tu peux être la maman de quelqu'un, du kannst die Mama von jemandem sein, mais tu n'as pas le pouvoir de coacher. aber du hast keine Macht zu coachen. Tout le monde n'a pas le pouvoir de coacher. Nicht jeder hat die Macht zu coachen. Tout le monde ne peut pas coacher tout le monde. Nicht jeder kann Des jeden fois, les coachen. erreurs du passé Manchmal die Fehler von der Vergangenheit, pèsent die et haben tu n'arrives Gewicht pas à coacher. und du kannst nicht Quand tu coachen. parles, Wenn du redest, L'enfant dit, das Kind sagt et toi-même. und du selber, Qu'est-ce que tu as fait? was hast du C'est gemacht? pour cela qu'on est là, Deshalb sind wir hier, pour aider les familles, um Familien zu avec des helfen, conseils équilibrés. mit équilibrierten Ratschlägen. Je ne suis pas d'accord Ich bin nicht avec des einverstanden pasteurs qui font des choses avec des jeunes gens qui sont encore sous l'autorité de leurs parents, sans dire aux parents. mit Pastoren, die Dinge tun, mit jungen Leuten, die noch unter der Autorität von ihren Eltern stehen, ohne den Eltern Bescheid Les zu gens geben. qui agissent de la sorte, Die Leute, die so handeln, eux-mêmes, ils n'ont pas été préparés. die wurden nicht vorbereitet. Parlons de David. Reden wir über Il David. était berger, Er war Hirte, un homme qui s'occupe des animaux. ein Mann, der sich um die Tiere kümmert. Lui, il est lucide, Er, der Flüssige, les animaux sont des fous. seine Tiere sind verrückt. Les animaux Die Tiere sont bidimensionnels. sind bidimensionell Et les hommes und die sont Menschen tridimensionnels. sind dreidimensional. C'est-à-dire, Das heißt, nous avons l'âme, l'esprit et le corps. wir haben die Seele, den Geist und den Körper. Les animaux Die Tiere ont l'âme seulement haben nur die Seele et le corps. und den Körper. Dans leur esprit, In ihrem Geist il y a un vide.
Da ist eine Leere. C'est pour cela, Daher, quand quelqu'un n'a pas Christ, wenn jemand Christus nicht hat, on l'appelle un homme animal ou un homme naturel. dann nennt man ihn einen Tier, Menschen oder einen natürlichen Il peut Menschen. faire le mal sans se rendre compte qu'il fait le mal. Er kann das Böse tun, ohne sich bewusst zu sein, dass er Deuxième des Böses choses qu'on peut tut. dire sur les animaux, Das Zweite, was man über Tiere sagen ils kann, peuvent s'accoupler devant les gens, c'est pas un problème. sie können sich vermehren vor den Leuten ohne Problem. C'est que les hommes ne peuvent pas faire. Was die Menschen nicht tun Ça, können. c'est la deuxième différence. Das ist der zweite Unterschied. La troisième différence, Der dritte Unterschied, ils peuvent faire leurs besoins, sie können ihre Notwendigkeit tun, petits ou grands, groß oder klein, devant les gens, vor den Leuten, sans avoir honte. ohne dass sie sich C'est schämen. que les hommes licites ne feront pas. Was die Menschen niemals tun würden. La troisième des choses, Das dritte, vous allez remarquer, ihr werdet bemerken, les animaux, die Tiere, ils ont un côté, sie haben eine Seite, ils sont comme des hommes. da sind sie wie Menschen. Ils Schlecht. ne s'accouplent pas entre eux quand ils sont de même sexe. Sie kommen nicht zusammen, wenn sie vom gleichen Geschlecht schlecht sind. La brebis doit chercher un partenaire opposé, un Das, bouc. das Schaf muss einen Gegenüberpartner suchen, einen Bock. Malheureusement, Unglücklicherweise ces règles ne sont plus respectées chez les humains. sind diese Regeln bei den Menschen nicht mehr respektiert. Pourquoi? Wieso? Parce que le diable Denn der Teufel a amené les hommes hat die Menschen dazu gebracht, à devenir des hommes um Menschen zu werden, pour après les amener au-delà. um sie danach da wegzubringen. Parce que Jésus revient. Denn Jesus kommt zurück. Parce que le mal a atteint son comble. Denn das Böse hat sein Ausmaß erreicht. Vous allez remarquer une chose. Ihr werdet eine Sache Les bemerken. hommes peuvent être éduqués. Die Menschen können belehrt werden, Les animaux aussi peuvent être aber die éduqués. Tiere können auch belehrt Les werden. chiens sont éduqués Hunde sind pour belehrt, trouver la drogue um die Drogen zu finden. dans une maison, In einem Haus, dans un véhicule, in einem Auto, dans le corps de quelqu'un. im Körper von jemandem. Ils sont éduqués. Sie sind belehrt. Les chiens sont éduqués Die Hunde sind gelehrt pour la surveillance für die Überwachung de certains endroits. von gewissen Orten. Si vous allez dans des grandes villes comme Paris, Londres, Wenn ihr in große Städte wie vous Paris und remarquez qu'il y a London des gens geht, qu'on appelle de maîtres chiens. dann gibt es da Leute, die heißen Des gens Hundemeister. qui travaillent dans la sécurité, Leute, die in der Sicherheit se arbeiten promènent avec de gros chiens. und sie gehen mit großen Hunden Ils spazieren. travaillent avec ces chiens. Sie arbeiten mit diesen Ces Hunden. chiens-là sont éduqués Diese Hunde sind gelehrt pendant un bon moment während einer guten pour Zeit, exercer ce travail. um diese Arbeit zu tun. Malheureusement, les chiens, Unglücklicherweise die quand Hunde, cet homme est payé, wenn dieser Mann il ne bezahlt partage pas wird, son salaire avec les chiens. dann teilt er seinen Lohn nicht Mais mit dem comment Hund. les chiens peuvent être éduqués Aber wie kann der Hund belehrt pour werden? aider les hommes? Um die Menschen zu Mais les helfen. hommes refusent l'éducation. Aber die Menschen möchten Qu'est-ce nicht qui amène belehrt les hommes werden. à refuser l'éducation? Was bewirkt, dass die Menschen nicht C'est belehrt leur werden Ego. wollen? Es ist ihr C'est leur Ego. orgueil. Es ist ihr C'est leur Hochmut. personnalité. Es ist ihre On se met des Personalität. fois à la place qu'on n'est pas. Man setzt uns manchmal an den Platz, Mais wo la man nicht personnalité, ist. Die c'est l'homme Personalität. intérieur, c'est pas l'homme extérieur. Es ist der innere Mensch, nicht der äußere Ce ne Mensch. sont pas des talons. Das sind nicht die Ce ne sont pas des Talente. cravates. Das sind nicht die Ce ne sont pas des Krawatten. pochettes. Das sind nicht die Et moins encore des Poschetten. beaux costumes. Und noch weniger die Mais schönen l'attitude Kostüme. que tu manifestes Aber die Haltung, die du devant des manifestierst, problèmes, vor den Problemen, devant des réalités, vor den devant des Realitäten, circonstances, vor den ta Situationen, personne, deine ton Person, attitude, deine Haltung influence des gens, beeinflusst die amène Menschen les gens à comprendre qui tu es. und bringt die Menschen dazu zu erkennen, wer du bist. Écoutez bien aimés dans les Hört Seigneurs. mir gut zu, liebe Brüder und Schwestern. C'est grave. Es ist schlimm, Lorsqu'un animal peut être éduqué wenn ein Tier belehrt werden kann et l'homme ne peut pas Und der- accepter l'éducation. und der Mensch kann die Belehrung nicht annehmen. Lorsqu'on parle de l'éducation, Wenn wir von einer Belehrung reden, pour les Africains, für die Afrikaner, des gens qui n'ont pas un bagage, Leute, die nichts gelernt haben, ça pose problème. das macht ein Problem. Or, l'éducation, Denn die Lehre c'est juste la manière, ist nur die Art ou je dirais l'ensemble des manières d'être, oder die Gemeinsamkeit der Art zu sein, l'ensemble des manières de faire, die Gemeinsamkeit der Art zu tun, l'ensemble des manières d'agir. die Gemeinsamkeit der Art zu Et ça, handeln. on en a besoin toute notre vie. Und das brauchen wir unser ganzes Leben lang. Il y a une éducation Es gibt eine Lehre, qui est liée à la puriculture. die an die Purikultur gebunden ist. Ça, on ne le donne pas aux adultes. Das gibt man nicht den C'est Erwachsenen. pour des enfants. Das ist für die Kinder. L'éducation a des étapes. Die Lehre hat Etappen. Ça a des valeurs. Das hat Ça a Werte. des dimensions. Das hat Dimensionen. Mais lorsqu'on emploie ces mots, Aber wenn wir das Wort nehmen, les gens sont fâchés. dann ärgern die Leute Non, moi je sich. suis mal éduqué. Aber glaubst du, ich bin schlecht erzogen? C'est malheureux. Es ist unglücklich. La bassesse
Die On le voit Niedrigkeit. beaucoup plus à l'église que dans le monde. Man sieht es viel mehr in den Gemeinden als in der Des Welt. personnes qui ne veulent rien apprendre. Personen, die nichts lernen wollen. J'ai été ici, Ich war hier en 10 ans de l'existence de cette assemblée, in 10 Jahren, wo diese Gemeinde la besteht. qualité de mon message a changé. Die Qualität meiner Botschaft hat Ma geändert. connaissance s'est augmentée. Meine Kenntnis hat sich erhöht. Tout doit aller de l'avant. Alles muss vorwärts gehen. Dans la vie de quelqu'un, Im Leben von on ne jemandem. peut pas stagner. Man kann On nicht doit continuer à stagnieren. progresser. Man muss immer weiter C'est ça wachsen. qui n'arrive pas dans la vie des chrétiens. Es ist das, was im Leben der Christen nicht geschieht. Derrière le troupeau, Hinter der Herde il doit rester censé muss er bleiben et éduquer des animaux. und die Tiere lehren. Qu'est-ce que le berger fait? Was macht der Il y a Hirte? 3 choses. Es gibt 3 Dinge. Il prend soin des brebis. Er kümmert sich um die Schafe. Premièrement. Erstens. Deuxièmement, Zweitens, il le protège. er schützt sie. Il le protège. Er schützt sie. Troisièmement, Drittens, qui peut me dire ça? wer kann mir das sagen? Il les nourrit. Er ernährt sie. 3 choses. 3 Dinge. Pour les nourrir, Um sie zu je ernähren, commence par là. ich beginne damit. Pour les nourrir, Um sie zu il faut ernähren, savoir muss er wissen, qu'est-ce qu'il doit manger was sie essen müssen à telle heure. und um welche Zeit. Connaître les horaires du repas, Die Zeiten der Mahlzeit kennen, sachant que tous les animaux wissen, dass alle n'auront Tiere peut-être pas l'appétit au même moment. nicht vielleicht Appetit im gleichen Moment haben. Il faut savoir Ein Mann muss qu'est-ce qu'il wissen, faut leur donner comme nourriture, was man ihnen als Nahrung geben muss. selon leur race, Nach ihrer Rasse, selon leur état de santé. nach ihrem Parce Gesundheitszustand. que l'animal Denn das Tier, qui mange normalement was normal peut ist, être malade. kann krank Sa sein. condition de vie a changé. Seine Kondition des Lebens hat sich étant geändert. nourricier, Aber als jemand, der Tu dois ernährt, savoir qu'est-ce que tu vas leur donner. musst du wissen, was du ihnen gibst. Ça prépare quelqu'un Das bereitet jemanden vor, à une responsabilité. eine Verantwortung zu übernehmen. On est en train de dire, Man ist dabei zu Il le sagen, nourrit. er ernährt il doit sie. savoir quel est les repas à Er donner. muss wissen, was er ihnen Il gibt doit als savoir Nahrung. quand est-ce qu'il faut les donner. Er muss wissen, wann er ihnen das Il doit gibt. savoir avoir la capacité de donner la diversité des repas. Er muss die Fähigkeit besitzen, um das auch gut zu geben. La deuxième des choses. Die zweite Sache. On a dit ceci. Man sagte, Qu'est-ce qu'on a dit? was sagte La man? deuxième des choses. Die zweite Sache. Il le protège. Er schützt sie. Il a dit à Saül, Er sagte zu Saul, quand un lion venait, als ein Löwe étant kam, protecteur, als Schützer, je ne fouillais pas. ich bin nicht Parce que je geflüchtet, connais mon rôle. denn ich kenne C'est pas meine seulement de Rolle. donner la nourriture. Es ist nicht nur die Nahrung aussi geben, de protéger. aber es ist auch Quand schützen. les lions venaient, Wenn der Löwe je kam, ne fouillais pas. da flüchtete Mais ich je nicht, courais après lui. aber ich lief hinter ihm her. Qu'est-ce qui s'est passé? Und was geschah? Quel est le langage? Hört die Il dit, quand Sprache. les lions Er sagte, wenn der viennent Löwe prendre, kam, um zu c'est-à-dire les nehmen, lions peuvent venir. der Löwe kann kommen, prend déjà. er kann etwas Il nehmen, commence à partir. er beginnt Peut-être que j'étais wegzulaufen. en train de préparer les repas. Vielleicht habe ich gerade Alors Nahrung je laisse vorbereitet. tout. Also ich lasse alles Je cours. und ich Mais quand laufe. je vais tout laisser, Aber wenn ich alles un autre lasse, lion peut venir. ein anderer Löwe kann Qu'est-ce que je dois kommen. faire? Das muss ich tun. Pendant que je cours derrière le lion. Während ich hinter dem Löwen C'est ce herlaufe. que David dit. Hör zu, was David Écoutez ce que la sagte. Bible dit. Hör zu, was die Bibel sagt. Lorsqu'il est parti dans les champs de bataille, Als er auf den Kampffeld kam, il a pris les brebis. er nahm die Il les a Schafe, laissés entre les mains d'un gardien. hat sie unter den Händen von einem David Bewahrer étant gelassen. berger, Da war il David war, avait ses subalternes. er hatte seine Il avait Mithelfer. des personnes Er hatte avec Personen, qui il pouvait confier la charge. denen er diese Charge Il anvertrauen avait des konnte. voisins Er hatte Nachbarn, qui étaient bergers. die Hirten Il waren, pouvait dire, denen er sagen poursuis konnte, le lion, ich verfolge den Löwen, garde-moi le troupeau. du bewahre diese Toi, Herde. tu n'entretiens pas de bonnes relations avec des gens. Aber du, der du keine guten On a des Relationen mit ennemis den à Leuten hast, l'église. du hast Feinde in den On a des Gemeinden. sœurs qui ne se parlent pas. Wir haben Schwestern, die nicht cherches miteinander l'élévation. reden. Du suchst die Erhöhung. L'élévation. Die Ta Erhöhung, bénédiction deinen Segen est entre les mains ist in den de la sœur Händen avec qui vous ne von vous der parlez Schwester, pas. mit der du nicht redest. Écoutez Floyd. Hör zu, Floyd. Bénédiction Dein peut être Segen entre les mains de Jemima. kann unter den Ne Händen la von néglige Jemima. pas. Erniedrige sie Parce que nicht, c'est la brebis. denn es ist das Peut-être Schaf. qu'elle a la clé de ta Vielleicht bénédiction. hat sie den Schlüssel Nous ne deines savons Segens. jamais Wir wissen es ce que niemals, Dieu prépare. was Gott für uns vorbereitet. J'ai entendu les gens Ich habe die Leute gehört dire ceci. sagen, Si ma bénédiction wenn mein Segen est entre tes mains, unter deinen que ça Händen ne ist, vienne pas. dass das nicht Oh, ça kommen c'est soll. fait de personnes sans intelligence, Das waren Personen ohne Intelligenz, personnes non préparées. Personen, die nicht Ils ne connaissent vorbereitet pas la haben. valeur de Sie l'homme. kennen nicht den Wert Ils ne eines connaissent pas ce que Menschen. Dieu est capable de Sie faire. wissen nicht, was Gott fähig Bien ist aimé, zu je tun. peux aller au Cameroun. Liebe Brüder, ich kann nach Kamerun peut me gehen. bénir. Gott kann mich Ça segnen. passera par quelqu'un que je connais qui est camerounais. Aber es geht über jemanden, j'ai den ich appris à kenne ne als négliger Kameruner. personne. Ich habe niemanden. Il y a des hommes de Dieu Es gibt Männer qui ont de Gottes, petites églises. die kleine Je Gemeinden les haben. considère. Ich Je akzeptiere ne sie. considère pas les gens Ich konzidiere nicht die par rapport à Leute leurs avoirs. wegen dem, was sie haben.
par rapport à leurs avoirs. wegen dem, was sie Il dit, sagt, lorsqu'il est venu dans le champ de bataille, als auf das ses Kampffeld frères kam, lui avaient posé la question. es war der ihm die Où Frage est-ce que tu as laissé stellte, les brebis? wo hast du die Tiere gelassen? On l'a lu ici. Man sagt Quand es il a hier, quitté le champ de bataille, als das Kampffeld verließ. c'est au chapitre 17. Es ist in Kapitel Il avait 17. laissé les brebis. Hatte die Entre les Schafe mains des gelassen, gardiens. unter den Händen eines Beschützers. Le sens de la responsabilité. Der Sinn der Verantwortung. Pour être protecteur, Beschützer zu sein, pour veiller, zu wachen, avoir le sens de la responsabilité. brauchst du den Sinn der Verantwortung. Les gens qui se perdent seuls, Die Leute, die sich selber verlieren, on les laisse se perdre. man lässt sie sich Mais la verlieren. brebis ne s'est pas perdue seule. Aber das Schaf hat sich nicht selbst C'est un lion verloren. qui est venu le prendre. Es kam ein Löwe, es zu holen. Ça devient notre Das responsabilité. wird unsere Verantwortung. Ça devient notre Das responsabilité. wird unsere Verantwortung. Qu'est-ce qu'on a dit pour la troisième chose? Was hat man gesagt für die dritte Sache? On a dit quoi? Wir sagten was? Il prend soin d'eux. Er kümmert sich um sie. Quand tu prends soin de quelqu'un, Wenn du dich um jemanden les kümmerst, choses ne vont pas évoluer comme sur des roulettes. die Dinge werden nicht evoluieren wie auf Rädern. Vous savez, un enfant comme Peniel, Wisst ihr, ein Kind wie Peniel, des fois, manchmal elle a quelque chose en main. hat sie etwas in der Hand. Le yaourt. Den Joghurt. Elle ne sait pas que ça se renverse. Sie weiß nicht, dass das Elle veut umschütten courir kann. avec ça. Sie möchte damit À laufen. la maison que toi tu as nettoyée. Zu Hause, wo du geputzt hast. Ça va se renverser partout. Das wird überall hinfallen. Et toi tu es obligé, Und du bist verantwortlich, pas de taper, nicht um zu mais de lui schlagen, apprendre que ça se renverse. aber ihm zu lehren, dass Ça das c'est le pain, ça ausschüttet. laisse les miettes. Das ist Brot und das lässt Krümel. Prends soin. Du kümmerst dich. Prendre soin Sich kümmern veut dire travailler. bedeutet Dans le arbeiten. but de pouvoir ramener les choses en bonne et due forme. Im Ziel, die Dinge auf das Gute C'est hinzurichten. aussi recadrer. Es ist auch Ramener la rekadrieren, constance. eine Konstanz bringen, L'équilibre. das Equiliber, Instruire. um zu bauen, Ramener les valeurs die Werte qu'il faut. aufbauen, die es braucht dans la vie d'un enfant. im Leben eines Kindes. J'aime le dire. Ich liebe es zu sagen, J'étais pas, vous savez, j'étais à Paris, j'étais pas à l'université de Sorbonne. wisst ihr, ich war in Paris, nicht in der Universität von Sorbonne. Je n'ai pas la licence en économie, Ich habe nicht die Lizenz in Ökonomie, ni en droit. noch im Recht. Je l'ai en théologie. Ich habe es in Mais Theologie. regarde la qualité du message. Aber seht die Qualität der Botschaft. Dieu donne l'intelligence aux gens. Gott gibt den Menschen die Intelligenz. Quand j'en parle comme ça, Wenn ich so rede, quand quelqu'un a un mauvais cœur, wenn jemand ein schlechtes il va dire Herz il est hat, orgueilleux. dann wird er sagen, er Mais je ist suis en train de hochmütig. dire à mes enfants, Aber ich werde meinen Kindern tu peux sagen, travailler, du kannst mettre certaines arbeiten, bases, gewisse Basen apprendre. setzen, lernen, t'instruire dich pour einbringen, atteindre un niveau considérable. um ein Niveau zu erreichen, was Tu gut peux ist. y arriver. Du kannst dahin kommen. Moïse a beaucoup étudié, Moses hat sehr viel studiert, mais David non. aber David nicht. Et Moïse, Und Moses, ses propres enfants biologiques seine eigenen biologischen Kinder, n'étaient pas comme lui. waren nicht wie er. C'est Josué qui était devenu grand. Es ist Josua, der groß wurde. Mais David, Aber David, son propre fils, sein eigener Sohn, est devenu roi. wurde König. Écoutez, Hört mir zu. mais David, Aber David, ce que j'ai remarqué dans le contexte, was ich in diesem Kontext il bemerkt parlait habe, devant Saül er redete vor Saul avec joie. mit Freude. Je suis berger. Ich bin Je suis Hirte. derrière les troupeaux. Ich bin hinter der On Herde. m'a mis là. Man hat mich Je suis dahin là parce gesetzt. qu'on m'a mis là. Ich bin da, weil man Est-ce que mich ça dahin t'impressionne gesetzt hat. pas? Hat das sie nicht Il y a impressioniert? mes grands frères qui sont dans ton armée. Es sind meine großen Brüder in Mais deiner c'est moi qui Armee. suis derrière les troupeaux. Aber ich bin hinter C'est der que le Herde. Père m'a trouvé compétent. Das heißt, der Vater hat mich Il est als en train de lui kompetent dire, gefunden. Er j'ai sagte développé ihm, des compétences qu'ils n'ont pas. ich habe Kompetenzen developiert, D'ailleurs, die ils ich sont nicht venus dans habe. les champs de bataille Sie kamen auf das sans Kampffeld, prendre les provisions. ohne dass sie Et c'est moi Provisionen qui les ai nahmen. amené quelque chose. Und ich kam, um ihnen Ils etwas zu sont bringen. inconscients. Sie sind Parce unbewusst, qu'ils n'ont pas appris denn sie haben nichts gelernt, à pouvoir zu können. vivre pour l'autre. Leben für den Ton anderen. élévation Als dépend Offenbarung aussi du fait que tu peux vivre pour quelqu'un. hängt es auch ab von dem, was Ah, du für j'aime le jemanden ministère leben kannst. lorsque je m'inquiète pour la vie des gens. Ich liebe den Dienst, wenn ich Quelle mich est la sorge um solution que das je peux Leben der trouver pour Leute. tel problème? Dass ich eine Lösung finde für welches Je suis Problem. dérangé. Ich bin gestört. Toujours une question qui remonte dans mon cœur. Da ist immer eine Frage, in der in Si meinem Herzen c'était ton fils aufsteigt. biologique, Wenn es dein biologischer Sohn wäre. c'est quoi la bergerie? Was ist die La Herde? bergerie,
Die C'est un Herde endroit ist ein Ort, où il y a un homme wo ein Mann qui ist, s'occupe des gens der sich kümmert um s'occupe des Menschen, animaux, pardon, der sich um Tiere qui sont kümmert, différents de entschuldigt, lui. die anders sind als Lui, il er. est tridimensionnel. Er ist Les dreidimensional animaux sont bidimensionnels. und die Tiere bidimensional. Bien-aimés dans le Seigneur, Liebe Brüder und tu veux Schwestern, l'élévation, du willst die tu Erhöhung, veux le ministère, du willst den tu Dienst, veux la grandeur, du willst die tu dois Größe, avoir le cœur dann musst du das à Herz te mettre haben, au même niveau. um dich auf das gleiche ceux-là qui Niveau sont zu moins que setzen, toi. wie die weniger sind Enlève als ton du. orgueil. Nehme deinen Hochmut weg. La bergerie, Und die c'est l'école Bergerie de Dieu. ist die Schule C'est Dieu qui Gottes. est l'investigateur de la Es bergerie. ist Gott der Investigateur placé der Adam dans les Bergerie. jardins. Er hat Adam in den Il lui a Garten dit, je te gesetzt. place là Er sagte ihm, ich pour setze le dich dahin, cultiver um ihn zu et pour le kultivieren garder. und um ihn zu Genèse bewahren. chapitre 1er. 1. Mose Kapitel Verset 1, 26 Vers 26 et 28. und Il a dit, tu 28. vas dominer. Er sagte, du wirst les dominieren animaux. über die Tiere. Pour diriger, Um zu il faut dirigieren, dominer, musst du mais c'est pas la dominieren. dictature. Aber es ist nicht die C'est ta Diktatur. vie Es ist dein qui Leben, doit dominer. was Les dominieren gens vont muss. regarder ton Die Leute attitude. werden deine Haltung Ils vont dire, sehen. si c'était papa exaucé. Sie werden sagen, wenn es Papa Exaucé Bien, mais ist. j'aime qu'on m'appelle papa Ich exaucé. liebe es, wenn man mich Parce que Papa je le Exaucé suis. nennt, denn ich bin es. Vous savez maintenant, Ihr il wisst y a ce qu'on jetzt, appelle la dadification. das sind Leute, die nennt man die le monde est Dadifikation. Daddy. Jeder ist Tout le Daddy. monde est daddy. Jeder ist Même Daddy. les gens qui n'ont pas de brebis. Sogar die Leute, die keine sont des Hirten Daddy. haben, das sind Eric Daddys. dit un jour que tu es daddy. Erik Non, sagt eines Tages, als du Daddy, tout le monde veut être daddy. jeder möchte Daddy sein. Les daddy doivent supporter. Der Daddy muss La ertragen. bergerie. Die Bergerie. Eric peut être là. Erik kann da sein. Je suis votre daddy. Ich bin euer Daddy. Je veux voir si tu entends ça, appelle-moi. Wenn du das hörst, dann ruf mich. Je vais te catcher. Ich werde dich catchen. Oh daddy Oh, Floyd. oh Daddy Floyd. Oh daddy Floyd. Oh Daddy Floyd. Oh daddy Tamboué. Oh Daddy Tambwe. Les cheveux déjà tu n'en as pas. Je vais enlever. Du hast schon keine Haare, was soll ich machen? Bien aimé la bergerie. Wisst ihr, die Bergerie, C'est l'affaire de Dieu. das ist die Affäre Gottes. Vous allez remarquer ceci. Ihr werdet Les bemerken, gens que Dieu a choisis dans la Bible. alle Leute, die Gott in der Bibel Devoir à erwählt hat, domicile. Devoir à domicile. Aufgabe zu Hause. Ramenez-moi le nombre de bergers de l'Ancien Testament. Ramenez-moi 15. Bringt mir die Namen von den Hirten aus dem Alten Testament. Mindestens Adam 15. Berger. Adam war Hirte. Abel berger. Abel war Hirte. Abraham berger. Abraham war Hirte. Continuez la suite. Macht weiter. La préparation. Die Que Vorbereitung. Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Je suis obligé, parce que j'ai travaillé pendant 55 minutes, je dois m'arrêter. Je vais faire la suite le dimanche. Maintenant, je vais amener le message jusqu'à Christ. Amen. Je vais amener le message jusqu'à Christ, le bon berger. La préparation d'un élu. Ich wollte heute Abend besonders reden über die Vorbereitung eines C'est-à-dire la Auserwählten. préparation d'une personne que Dieu a choisie. Das heißt die Vorbereitung einer Person, die Gott erwählt hat. Eine Sache La verstehen. préparation a des étapes. Die Vorbereitung hat Etappen. Un pasteur Ein Pastor, n'est pas préparé. der nicht De la même vorbereitet manière ist, que quelqu'un qui ne deviendra jamais pasteur. auf die gleiche Art wie jemand, der niemals Pastor wird. La préparation Die est Vorbereitung faite selon les degrés ou la dimension où le Seigneur va t'utiliser. ist gemacht nach Tu Widersprochen veux le werden. ministère, Du dienst, tu veux l'élévation, du möchtest die Erhöhung. quel est ton CV? Was ist dein CV? Montre-moi ton CV. Zeige mir dein Tu CV. veux la bénédiction. Du möchtest den Montre-moi ton Segen. CV. Zeige mir deinen CV. Les églises commencent Die Gemeinden beginnen et ça ferme les portes. Pourquoi? und das schließt die Türen. Parce que les Wieso? bergers n'ont pas de fondement. Denn die Hirten haben keine Les Fundamente. bergers, ce sont des rebelles. Denn die Hirten sind Rebellen. Ils ont brûlé les étapes. Sie haben die Etappen Ils übersprungen. n'ont pas été formés. Sie wurden nicht Ils formiert. n'ont pas été Sie préparés wurden nicht vorbereitet. pour ces choses. Für